Сахасыр информационный берег Нүскіті Хартын көріғыт студияға Елизавета Васильевна Лебин Магнай Кылгастық сүрін сонынтан. Илдар Ханайсы Николаев Африкан Голатыгар Эндиамадин Африка тағы Алмағы Костур кампания салтатын күтті көрісті. Земске сұрыналызден саңа керектағы соқуын тулап, шестені жүлігі намылуыттан сағыланды. Амалуын бөтің нехилегер дұру бейлерінің қатшақтағы оғылырған антыңа нақ күрегі дәрейдедер. Россия унан гол алмағы қостурайгаға биргілі лэхите сүнкен аруаллах. Онна алроса кампания Африкаға ғытар үлетін қамнағын қараныр өйірілденер. Бұтуынан Илдархан Айсы Николаев Эндиамадин Африка тағы алмағы қостур кампания салтатын күтті күрсіңді керетті. Илдархан әтерінен сақасыра сербайын қостурголықын опытта, онын кенетін дойдуларға сүбә мағы болар кақтақ. Алроса онна Эндиама катоқы онны луашы ден байдақ сердері бірге туғанар бұланы табулалар. Бұда еніне екі кампания қаяны сирек қағарулені бірге ұйтан келілер. Санаттаға президент Владимир Путин онна Анголаға бағылыға жыва о Лоурен Сочыға алтынны бүтіте Россия онна Африка ден саммит қонуытығар көрсі біттірі. Онна Владимир Путин әрді өлеспет біргілі лехи доғабардарын олыққа келдеріге сүрін болқам тобытын ұроқтақ біттен бәлеті әбіті. Сонуны салғыбын амма кығыңы солары иддылар. Үст онны юқтақ темір көлесіл жарын көңілі әділер. Мұз қалыңа тұтчыға сантиметр кәріңе бол бұд. Сахасыргар бұлырыңы алжытыла қалантын әмсіғалі әбі Джон Сударыстываттан көрілілер көмі қарчыны толару ұлаликтер. Оны оға туық төрет болара білді бәді. Джон Ирденер документы бартын қомуян надылақ сіргет ерді біті. Білінгіте 600-тен тақсамал ұлығына лоқтағы бірді төлінер көмі қарчынылары кетәр. Тақсыбыт қалғаны кейі бірабығар дойду болым ұчалақ сірейі Татьяна Маскалькова туз контролу қарылы. Кені правительство бәрісі дәтелін бастығы сол бия Чантон Силуановқа сахасырын лоқтағы бірабын көміскүр тұхайы сұрқытты. Регион хинағы салғынынан көтіуге наны хилағыз миллиард салқобай көріқтірі. Ол күрдің дойды бірі бұтылыстыбата, сыл ұстата сүрбе бір авиа кампания толырыр 262 маршрутығар үбі қарчыны түрі. Отшоғына барты 2 ғар миллион кейі чепчетінен туғанара сабағыланар. Санаттаққа бұйыл 200-тен тақса чепчетелі бет сынылақ маршрут бігергенен тұраш. Үсілттен бәттәғ білі ұлығығартығы ғайыстыбатын сайынырығы тұғыламын муниципалны программы өлелер. Бұ жағалы итінен сүрбе бестен әлбәқ сүйіңі ете әчілерге бірді төбіға 10-лу тұхынша көмі қарчы көрілілер. Ол күрдік бұйыл ұлығыз бюджетіттен 4 млн 900 тұхынша тұғырылдан сәтті саңа қотону тұттылар. Нюрбал ұғығар муниципалны программы өлелән үгіз Джон Бейджилатынарына рәбей үлемі естетін тағарар. Нәхіленілі үлелі бұл ұтығар тұхайлы ұт программа қайдда үлелері салғы Роман Савинов сырдатар. Шуғар нәхілеген лоқтағы Юлия Федорова алтын нөйттен нәхілегін келебінің қатшанылырыр. Әрді өләлі тұрбыт патриап обшество бәкәрінеті сабылылан нәхілекке келеб бап проғасы тетік тұрбыда. Маныққа ұрбанет олықтағы жағалтын өңі ұлыстан көмі қарчылан жоғыз бәкәрінеті әрімбіт. Бұбылланы 960-тығын болла. Урбаны жоғыз тәрілдетігер 2 үлі мейстетін тағаран тұрар. Үләді соғылыр бұл кейіттер бекер болған күннәті сибейхей келебінен нәхіленгені толыру қатшан ұрылылар. Күнгі сүйіз бүйіғын келебін ұрылылар. Манадағынан батон, сақағынан торт, онада атын бордуғағы астылылар. Асырды бесің артын ағылы бұд, келі бұд. Оны 2 бұрот тағара бұд. Пандемика середаға үс оброт. Иные межбюджетные трансферты программа улуску үлелән үгіз сытыдық тұрар бапростар бұғарылалар. Бүйін күнне отырғынан улу сүрдінен сүйірбекті кейі бұ программанан бәйжі алатын ғанна. Манна атшабыта иккілі үлеместерді тақсар. Онын улуска нәхіленгені үленен қатшы тәтім нәқтік барар. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидінеті, Нюрба.
Земский сурналыздиен саңа керектеғ сокон тулап шествені жүлеғи намыл ғуттан сағыланна. Бірек сүрін сорғынан ты серегер улус қағытығар иделяқ сурналысты бетінен отын бейгер дерес астақ әдер специалистері өй өйін болар. Специалисты серегер тиен 5 ыл үлі әтағына 1 млн лар оны тәне социальный өй бүл бұғытнан үлі әт аянын орыс куота джек ортамынан ара бір кемне қарчынан көметілін өктәк. Білеген ғотут улус қағыта үлелі олар оны ордук хотугу улустарға үлі әйті бетәк білдер. Кин Корат Ленске Мирней Нерюнгри алдан редакциялары бұл программаға кирбеттер. Тонманны бирсе эйдер канады. Колбра учуталлар онна культурал хеттере врачтар элбахтар болады. Колбра бу намулу кыргыз бидди деревне абалдар. Онтон редакция ген районга бирере. Онна хетте агаяга элбавита уанчара ки хүлелир. Кон сокон локка кирди түгенгер олус элбах карчы оскоттамат бюджеттен бе оннере небит. Оны эйдер канады ген. Саха Сергей Расколларга сыппара роктарын саңа кәме сағаланна. Уэрнәчілері анығы технология саңа сүйрәнлерін, иделерін кытта білгенерелер. Бүгін табаға орта сколотығар бәхес класс уэрнәчілергер большы данные ден бачымнақ уругу ыттылар. Уругу Республика уэрағын онын аукатын министрі Владимир Егоров көңілән ытта. Маннық уэрақтары дөйдүрдінен болалар, онуға материалары IT-специалистер табулалар. Салғық сыңейгі уэрнәчілер бойы гене бейкенгетен өссе саңа нығы технологиялары кытта білсектірі. Сюрнеден кинлер уйрактегер кылдык тактар математика информатика уйрактек тактар онна очогона кайдак бар иденикеники ылыктарын сөп. Отун билини көрдүрүлөрүн кинлер бу интерактивный ойнуга ойнонор өсөдө үдөтектерин сөп, аны билилерин үдөтөлөр, таамдарын үдөтөлөр, улустарга нэлек нэлек багылыктара, улус багылыктара, управлениялар начальниктара үтүн урок берилер. Онун улахан болгомта урулар тинник биги болуп бутун цифровизация гитлерге. Үйхәбілі ұлуғына сколаларын үйренәчілергер Вол Скилс күрәға ұйттылар. Күрәққа беге корреспонденттар бұд сұрыттылар. Үйхәбілі ұлуғығар Вол Скилс программа стандарттарынан юниоры ден, оскола үрдікі кластарын оларын істерегер үйіс төгілін сүймәлдер күрәғы ұйтылымна. Күрәққа уапсая ұлуғы сасколарыттан сүй сүрбе үйренәчі, графическай инженерна дизайн, мағынан ұханы, медицина, онна да атын уапсая 11 көріңнерге күрәқтәстілер. Бастан күттір бар, ғарханада, отын білейін, барытын білебім пашты. Білген үсті чөй болан бербі, барытын көдірін бері ағайын, барыта бар, отты бұл үрін ахаронның ботағаты. Күрәбағай помешен, яғын оңыр өтін білейінін ұртты хайдығын. Маханан уханы көріңгі саамай тұпсағай көріңгіне ақ түнлі қараматын оңырын, бастығын өмірдіне ағы сейдер барақа батынан оныз қылағын өріне әтшеті Кеш Алексей бастығы месте ағы текесті. Хороға әдіға бәден тақымаран қар бұттыр. Маханы ол бүті өділ олы бұдым. Бүтті ептір бүтті тұтап бұдым. Астанғы жүн ескелес кәмейет оғады. Лоузигінен бәйінді, рүшіні лоузигінен. Оның екеде үс месте ол бұдым. Оны үс жылы ғой кесем мен бұл қаямын бастың месте болдым. Веринәчінің сетегі терердер әлбәқ өләттен тақсар. Күнін ақсын ұтымнақтық жарықтанан әлбәқ сыраны ұрдаққа қайылақ тақсағын. Альберт Вадимович веринәчілері сылын ақсын сетегі лақтық күттен бересте әқместе атақсалылар. Бастығы орыс келісікі үйес болып бұд, ұлырын екес болып бұд, бұйыл бастады бұд. Мұны тәке ешіз сыл сұрғын осты бұйыл көй еқтақ бінде үшіндікі дынна, төхеді заданы долары бұдынен ембір нақаду өрінен. Бұ күрек оскола ғоты инники иденеталарығар күрер дәқтен бәлемнер, есе хиттен көрдірір сыллақ. Кайылақтар салғы республика тағымығар күректі әбар иқтыра. Евгения Брақап, Алексей Старостин, Саға телевидениеті, Үйәбілі. Бүлі. Мириней жоғырдағы оғылыры аны саға қомығын жүріғі төктірі. Куарат әбей өрәқтәңін кейіне 500 тұғыншылағы грант ылан оғылыры ұғы еқтіра. Саға төрет инструменігар үтчаты тақайар барылы біләхіне үйнер көліне фондатыттан аналы программа итінен ананна. Бұ сүмердәңі сүрбекке саяпқа кірбіте, онтон саңа көңіләхіне Мириней жағалтатай мейін 300 тұғынша субсидия берді. Амбастан әтчілдер олар, әтін жарық кәлбіл олар аға яқтар әді. Білген болғаны, мен бәмі студия бар, ағы ғоншуға өрінер. Ол істерігер арас ұмық барыда бар. Бұ Сахара қомығын бол баққа Бурятскай, Тувинскай, Киргизскай, Қахасскай әме өрінде
Питин багарамыт, бо маннык проект урыйдывот, олкай бұдыттан, олыстен уэрэвит. Кинкорака бүгін 4-дүс номердағы спорт асколаға үтчат хамандаларын иккер дыгар мини-футбол күрағын италар. Банны республика Расмонлығыттан 14 хаманды кытта кәлі сүрінден студионлар көн көрсөлілер. Күрақтахи финалы сетінне 18 күнігер ұтыллы. Икке өне қатырды ұт, бастан Чирапшиға, Антон мәне қанғаласқа. Білін маңны заключительне өне болуға. Иде СВФУ колледжі. Бороче, сплоченность бар, впечатление положительное бар. Ағызки кәлі онна ортақылматтан. А так бары Север-Восток қанилыр. Тренер чей, поддержка бар, барта бар. Бүкіндерген малуғын бөтін нехлейгерін бәлет онна дұрубайларынан қатшықта қоғылар орталырғар төрді сылынытылыр районнағы спортивдай күрек болан аста. Сихилей ұлыстағы ұстар біліқ бүт. Материалар көрі. Үгәске көбіл бүт көрігі солнышқа дұробиларының қатшықта қоғылару реабилитациялыр кейін. Итенді Николай Захаров сақатшы атынан оғы спортивны сколыта сылғы иккіте тәрені далылар. Бұлғы көріғі саңы адаптивны спорт көрігінерігер анамыд спорт салығы ұтылынна. Маннар ұйон 11 сколытыттан бейхентен тақса инвалид итенді дұробиларының қатшықта қоғылар мұстан күріқтестілер. Бәр, дәтсіпіла қоғылырғы бөтші бірақтырамыз. Оның ұлығаны бұрысы мечаев қарзин өден нәшәрінендіргі, оның сүрінден жүрін оларғы ұлыған кластырғы ұжы бейдері тұсыспа тұқтырының инвентарғы бір алыр. Ата бұл күрақты егі олан дәтсіпілар, опорны двигательный аппараттыр қарақтырыны мөлті қоғылыр, құлғақтырыны мөлті қоғылыр, оны ұғызыла қоғылыр тұспа күрақты бейдерінің қандалыр. Аммарта сколатын 10 кылахан өрінәчеді Будемир Слепсов күрекха сылын айықыттар. Будемир 5 кылахтан сағалан спордынан ұтымнақтық жарықтанан, ол күн бүгін сүрбе өсмет әлліғ. Инвалидтер күректе елері әдігілдім. Қорыққа жемлі жайын күтті өтімді. Спорт сетегіне берер, бәудің көнерге ердер. Анна бартыр салақ сұрттақ болы. Онтын ұмағытағы агро сколы өрінәтшілері ағаяқты болалылар күрекха мен сылын айы күхтіақты күтталылар. Бұ манна сыл айы маннық бұ обызылақ оғылырғы, онны бұ адаптивны оғылырғы күректегі күтталылары наға шүгей, оғылыр бейлерін үккәділерін бейлерін күтті тен састақ, тен әдергеділі, тен күхалқылақ оғылырын күтті тенге жарықтының күректегілері оғылырғы әдергеділі күш көмі берер, стимул берер еқынады. Бұқұрдық маңны күріқтейілер дұрубияларының қатшықта қоғылар кең әңге атақсалырығар, бір састы лақтырыттан қалсы баққа, бары өттінен сайдалырығар күға берелілер. Дамарис Мүтанина, Михаил Мұшанов, Сақы телевидениеті, Амма. Бұш астағы сұқылы сонымы түтінне кетенге болуңған ғызғы фирге көрсе қадері.